Gharsal Aziet, je suis le gérant du marché Pointéen, c'est le site de vente en ligne. J'ai fait, avant le marché Pointéen, j'ai fait l'école supérieure de commerce de Tunis, l'ESC. Après un master Bordeaux en gouvernance d'entreprise familiale et patrimoniale. En tant que consultant financier, DAF pendant 8 ans, j'ai créé l'entreprise, les BG Food, qui a la plateforme le marché Pointéen. الفكره نتاع المارشي بوانتين en fait la demande نتاعي قاعد نخدم برشا نحب نروح ولا نشري حاجه للدار on trouve pas une bonne qualité on cherchait la bonne qualité donc قعدت pendant 3 mois نمشي نشوف marché de gros les producteurs etc. d'où جاتنا l'idée de livrer bon l'idée موجوده لبرا mais في تونس c'était pas très هكا موجوده donc l'idée de trouver des produits frais à tout moment livrés للدار للخدمه. On a lancé le produit en mars 2017. C'était des petites commandes, on a basculé sur les professionnels. Donc, il y a une opportunité pour ne pas avoir un stock les meilleurs. Donc, les professionnels ont un stock, etc. Donc, on a marchandé les professionnels. Donc, on a eu la double casquette, pro et livraison à domicile, B2C et B2B. كل يوم à 3 heures du matin, l'équipe acheteur et moi-même se déplace لبير القصر. Donc نصير l'achat radical. وعندنا des producteurs اللي هما موجودين un peu partout. معناها laitue ولا ناخذوهم من directement من عند des producteurs. On a fait des conventions. يجيونا الصباح بكري كل شيء يجينا بكري الصباح radical. وفما حاجات فما حاجة on l'a développé après. C'est le commerce dédié le produit du terroir tunisien. Alors on a fait appel on a eu beaucoup d'informations les coordinatrices et les femmes les microcrédits etc. Donc on a développé une partie facile et dédiée au produit territoire tunisien. C'est du commerce équitable. comme هما موجودين نحن موجودين سي بلاتفورم خاطر ما عندهمش لا كوميونيكاسيون يخدموا يستنى شكون يجي يهز عنده كل شيء دونك اون مي اون فالور نعملوا الباكاجينغ نتاعنا دونك عندنا لونيتي موجوده عندنا غاديكا اون في لو باكاجينغ لو سو فيت لي ديمونسيون كيما الكليون يحب ياخذها من 250 غرام ل 5 كيلو اكسيتيرا سي كوم يل فو il a la main معناها دو شوازير اي كوم سا هكا عنده لوبورتونيتي دو غوتي من اللي يحب من غير ما يتنقل il clique il a le produit من اي جهه يحبها. Oui et non, le confinement, on a بدينا le 19 mars, le confinement. Donc, le confinement, c'était une perturbation par rapport aux commandes des professionnels. Ils ne savent pas, la de leur haïfid, mais ils ne. Donc, il y a eu une chute de chiffre d'affaires radicale. On va dire que les livraisons à domicile, c'est pas. Nos propres clients. Mais ce n'est pas beaucoup. On est sur, par la semaine, on est sur une 50aine de livraisons. Mais le confinement, on était sur, par jour, on était sur une 50aine. Donc logistiquement, on n'était pas prêt. Donc, je suppose que personne fait l'ampleur d'une PME comme celle-là, mais donc le chiffre, oui, il a pratiquement doublé. Mais fait des produits m'da'amin, c'est pas une marge, on s'est enrichi dans le confinement. Ou c'était pas l'objectif, Rawa. Tawa c'est autre chose. Tawa, بعد ما عبدا صار le confinement pendant 2 mois et demi, ولا يحب يخرج. Donc le professionnel m'a à 50%. Donc là, dans une situation très critique, c'est que le chiffre il est divisé par 2. مش في البوم نحكي لك على اللي كنا فيه توا رجعوا شوي معناها رجعوا شويه بعد ما كملوا الصيف معناها توا c'est disons la dernière semaine de août début de septembre et quand même on a eu les professionnels qui ont فما برشا سكروا qui n'ont pas pu réouvrir c'était des charges ياسر كبار عليهم ما نجموش يحلوا. BG Food, le marché Pointéen, c'est un financement BTS. C'est une SUARL. Moi-même qui a créé la société, qui j'ai eu le crédit BTS. 2017, 2018, 2019, il y a eu un ami qui a bien aimé
l'idée et le produit, ou il a essayé, sans que pour autant dire qu'il a essayé. Donc, Tral Maaya le capital. Donc, c'était en fin 2019. Donc, Wallet Tsar, le 2019. On est en train de chercher vraiment un fonds. L'INAGMI fait le critère de l'entreprise. Les MZ Zrira, on met un fonds kbir barcha. On met un fonds Zrir. Le juste milieu, c'est un peu difficile de trouver les hages adaptés à l'entreprise. C'est un bébé, c'est encore un bébé. Je crois des chamarades, c'est 3 ans et demi. On est là de trouver quelqu'un qui, mais il croit à l'extension d'une société comme ça, peuvent être concurrentielles les grandes sociétés موجودين في تونس. On a eu en juillet le label Startup Act, donc c'était une expérience. Donc parmi le label Startup Act, c'est toujours bénéfique et valorisant pour l'entreprise. La session a 294 startups. On se retrouve en famille. On partage l'expérience interne. Donc, ils ont des produits conformes, tout ce qui est le produit bio, on ne l'a pas sur le marché pointéen. C'est difficile de trouver. Ou les trucs certifiés, c'est très difficile de trouver le bio, donc le kit par donc c'est bénéfique. Alors il y a beaucoup d'avantages. C'est tout récent, donc disons la procédure موجودة وكل شيء موجود, mais est-ce que c'est disponible ou pas? Ça, je ne peux pas le dire. العباد يقول لك ليه اخطاك وكنت تخدم tu as هكا une bonne situation وفما عباد يشجعوك فتلقاهم زوج. اي بان تبدا تحب تحل وتبدا سير لقيت روحك نجم تحل tu as dans l'idée نتاعك tu es convaincu لازمك تحل. معناها سيتي سور سيت باز لا. معناها لقيت برشا عباد يعاونوني ولقيت برشا عباد اللي زاد واكثرتهم ما يعاونكش يقول لك ليه ما تحلش واخطاك وش مدخلك في هذوما وحدك اكسيتيرا موجود. دونك هذاك ينجم يقويك راه معناها ينجم يدزك pour prouver اللي انت tu peux faire ça. Pour les obstacles, oui. Voilà, et sincèrement, je trouve une petite société qui ouvre توا في تونس. نحكيو نعطي exemple leasing par exemple. نقول لك لازم عندك 3 bilans نعطيك انا كرهبه par exemple. معناها انت عندك pratiquement 50% achat 50% distribution. كيفاش تعمل؟ من بعد تشوف اسكو نقول نمشيو نشوفوا société de location longue durée. ما عادش فما location de utilitaire. Comment je peux faire؟ دونك توا وقف البروجي ماكش تنجم تحل. هذا ان فران من الاول بالكل معناها نحكي لك مازلت ما دخلتش في دونك بعد تلقى تروف quelqu'un qui peut t'aider ولا يخرج لك كهرباء في بلاصتك اكسيتيرا مي سي tout le temps difficile معناها مش العبد الكل نجم يلقاها الحكايه هذه. البي تي اس ميم سي انا جو تروف سي ان اورغانيزم اللي هو سي ان باساج اوبليغاتوار نتاع اي واحد يحب يحل سوسيتي خاطر بالحق موجوده فيها كل شيء. اما je trouve qu'elle n'est pas très adaptée les startups. معناها exemple le site internet اللي هي فاساد اللي هي براتيكمون لازم تكون عندك هذاك سي لا باز. ما عندكش فوند كوميرس ولا حانوت يقول لك جو فينونس با سيت انترنت. يلزمني حاجه بالبابل حاجه تاخذ دب وتاخذ ماكينه نفينونسيك. سيت انترنت لا sachant que le site il coûtait pratiquement نفس نتاع le même montant نفس المونطون يقول لك لا. معناها هو موجود اما يظهر لي ما جاتش فيه ميزاجور. معناها ني با ادابتي لان تروك نتاع تكنولوجي ماركتينغ ديجيتال. تقول راه عندي ان بودجي ماركتينغ ديجيتال ريزو سوسيو يلزمني ان فون. يعطيني ان فون يقول لك ليه ما نعطيكش فلوس نعطيك ماتيريال اي كي ماتيريال وانا ما عنديش فون باش نعبيه منين باش نعمل؟ تمشي للبنك تقول لها عندي يقول لك ليه يعطيني اون غارونتي. ان جون معناها تاخذوا معناها مازال كي يتخرج يحب يحلها شنو يعمل؟ اش عنده غارونتي؟ اسكو ساعه لو بابا ولا المامان ولا لا فامي ايزيتي داكور باش يحل ساعه جو بونس با خاطر خايفين عليه. دونك إلي كوانسي عنده ماتيريال يخزر له ما عندوش باش يعبيه. معناها تلقى روحك معناها في دو تروك كومبليتمون ما تنجمش تقنعهم ساعه خاطر هما عندهم اون بروسيدور.
il doit cocher 2-3 trucs باش تعدي لك الدوسي بتاعك. فماش حاجه ديسكريبسيون واعطيني اوتر هذيك ما فماش. دونك كاري. دونك لازم تروف دي سوليسيون، معناها لازم تدقدق على البيبان، تمشي للعباد اللي هما هكا بحذاك، والمشكله يعاونوك مي با لي مونطون اللي انت حاجتك بهم باش تحل. دونك ريت يقعد ديما لو بروجي ا اون تاي تري مينيم. جوست باش تدور عباره في السوسيال. معناها با بور ان بوت لوكراتيف، معناها جوست تخلص خدام تخلص سالتك تقعد هكاك. حتى راهو من بعد كي تكبر شويه يوغا توجور دي زوبستاكل اللي انت قعدت صغير بوندون 3 ans لو شيفر ني با اديكوا للكبار. كيسكو تو في دو 100 200 300 سي بوتي، قداش كابيتالك فهمت؟ فتقعد ديما صغير خاطر من الاول حتى حد ما عطاك ديزون الدزه نتاعك تكبر فيها وتلقى روحك ان انفيرونمون اسي هكا اسي ريش تنجم تكبر منه فيسا. دونك نفهم انا من بعد علاش يقول لك بوكو سوسيتي يتحلوا يتسكروا رابيدمون، خاطر مش العباد الكل عندهم شكون وراهم ينجم يدز فينونسييرمون، ولا انا خاطر كي حليت عندي فلوس معناها بديت عندي حاجه عندي بهذا نتاع وعاونوني برشا عباد راهو فامي امي حتى اللي من بعد لي فورنيسور كي يعرفوك تعرف وين تخدم وكنت هذاك وعندك ريلاسيونيل. دونك جي نجمت مي ميم مانتنون عندي ان ديفيكولتي دو تروفي دي فون مش بوتي، معناها ما نقولكش راهو لو مارشي بوانتيان سي اون بلوت انتربريز لي، معناها سي اون انتربريز اسي في لونفيرونمون نتاعها باهيه، اما ريست توجور مش لقات بلاصتها مش صغيره ومش كبيره. دونك مازلت ما لقاتش راحتها فهمت. Et c'est pour ça que peut-être on trouve des difficultés de trouver un levée de fonds assez adéquat لها. Il doit se lancer. Mais il doit se lancer ما يقرا حسابه في برشا حاجات، معناها يسال ويشوف لو فيكو نتاع لي ستارت اب اللي موجودين وياخذ من الغلطات نتاعهم، ياخذ شنيا جرالهم باش نجم هو يبني على حاجه ما خير. معناها انا ان 2017 اون بارل با دو ستارت اب، معناها حتى سي اون بارل مي اون بارل با في تونس، نبارل برا. تو في تونس جو بونس كو سي ديفيرون ستارت اب برا، ستارت اب تونس فما بوكو ديد اكسيتيرا، اللي هما تو قاعدين يتحطوا معناها افيك ان بو دو روتار مي قاعدين يتحطوا كوميم. ينجم يكون يخلط على اير جديده اللي هو ينجم يبو سيبانوير في وسطها. معناها شاف لو فيكو نتاع شنو اللي كانوا توا حطوا لهم ان ميكانيزم جديد. جو بونس كو توا ينجموا يكونوا اكثر في ان انفيرونمون بلو ستابل.